Korek. 3, 2, 1. Shelly Singh, apre plizier konparision, plizier kes ki pe tonbe, ankor enn fwa devan lakour zordi. Wi, Alkiz, premierman, mersi. Mersi ki zot kouver nou. Kouma nou trouve, bann gro kes inn fini tonbe, ek aster, bann kes miner ki ena, inn liber mwa pou, kouma dir, mo kapav fer seki mo ena pou fer lor terin. Alor, biento pou trouv mwa boukou pli vizib piblikman. I paret ki le time frame fini aprose la, nou pe rant dan, kouma, kelke zour pou disolision parlman. Enn pake dimoun ti pe atann ou pou reaparet. Eski pe reaparet la? Absoliman. Ofet, nou ti deza prezan lor terin, me enpe pli diskretman parski dimoun enn tipe per. Me osi, nou ti pe travay boukou lor program. Ek ou pou trouve kan nou lans nou program, li pou enn program tre diferan an term lapros. Me ena lot rezon osi, ou kone, ki fer mo pa ti telman vizib, pou dir ou tre onetman, se ki letan nou lor terin, nou realize ki ena boukou dimoun per, ki tansion, enn nouvo lekip, si kan nou pe konstrir, tansion li divize enn tipe an term lopozision. Se enn bann rezon ki fer mo'nn pull back enn tigit pou konpran ki vremem lepep anvi. Me kouma ou'nn fek dir, nou a 2 semenn d'enn disolision. E tre enbleman, mo panse ki ena enn de febles ki mo detekte dan lopozision, an term stratezi, an term program e kandidatir. Lopozision dan son lansam, hein. Alor, la li kler ki nou bizin ranforsi. Alor nou, One Moris, apartir mintnan, nou boukou pli vizib. Program, kouma mo'nn dir ou, li'nn preske fini konplete. Me osi, nou pou aktiv nou boukou plis aster pou batir enn lekip solid. Vwala seki nou pou fer. Nou rapel ki kelke tan de sela, 1 an edmi de sela, ou ti anons enn tsunami. Boukou fwa dimoun dir nou, "E, tsunami la kote, pe vini, pe vini." Wi. Ofet, ou ti prezan sa zour la. Fason ki mo ti dir li, se ki si lepep anvi, mo pou ed lev enn tsunami. Me la deza ou pou trouv sa bann divan for pe leve la, mwa mo gagn linpresion, avan enn disolision, enn vag inn fini pare. Alor definitivman, mo panse pou ena tsunami, sa gouvernman la pou balie dan sa eleksion ki pe vini la. Tsunami la, se pa an term mwa, sa ki mo pou dir, mo pa pou dir. Tsunami la, se lepep sa. E mo pou fer tou sa ki mo kapav, tou sa ki dan mo posibilite pou nou ed pou ki sa gouvernman la pa retourne. Kan koz divizion, eski ou pre pou ed lopozision pou ki kapav tir sa gouvernman la? Premie zafer, depi koumansman, mo'nn konstan, mo'nn dir ki li inportan ki sa gouvernman la ale, parski sa gouvernman la, lepep nepli pe kapav respire avek sa gouvernman la. Nou pe santi nou etoufe, ki li an term nou demokrasi, ki li an term kou de lavi, tou zafer. Sa se premie zafer. Deziem zafer, mo'nn dir, se ki li inportan nou batir nou pei. Pou sa, bizin enn program, avek bizin enn lekip ki solid. Mintnan, kouma nou pou servi nou lafors, sa li pou depann lor lepep. Si lapopilasion dir nou ede, nou pou ede. Si lapopilasion dir nou dibout fight, nou pou fight. Shelly Singh, 2014, ou enn parmi bann kwizinie de la viktwar de Lalians Lepep. 2019, sef kwizinie de la viktwar de Lalians Morisien. Premie fwa, Pravind Jugnauth pe al dan enn eleksion san Shelly Singh. Kouma sa, nou, kouma ou pe trouv la kanpagn elektoral du MSM? Mo panse, mwa, li pou enn kanpagn bien, bien difisil pou bann la, pa akoz Shelly Singh, me akoz zot bann aksion anver lepep, akoz zot manda katastrofik ki zot ena, akoz leadership katastrofik ki ena. Mo panse li pou enn eleksion kot, tre sinserman, mo panse zot pou bizin galoupe lor terin. Sa se mo opinion, hein. Shelly Singh, pou et fran, nou bizin kontign demann ou kestion lor MSM, parski ou'nn pas enn bon bout letan laba. La, pena Sir Anerood Jugnauth, le per. Nou pe tann zordi ki petet Pravind Jugnauth pe rod sanz sirkonskripsion, sot dan nimero 8, al dan nimero 7, kot so papa ti ete. Wi, ofet, ena enn de zafer la. Premie, se vre ki nou tann dir lor terin ki li pe rod kit nimero 8 parski li kone terin so laba. Me mwa, mo panse ninport kot li pou ale, terin pou so kot li ete la. Mo panse ki lapopilasion tre ankoler, mo panse bann la konsian, mo panse bann la dan panik, mo panse bann la pena dimoun pou organize. Alor, zot pou kontign bribe dimoun, zot pou kontign atak bann adverser, me se tou seki zot kapav fer. Me la, kouma mo'nn dir, mo krwar dan enn bann interview avek ou, mo ti deza dir ki, ou kone, ena enn ler kot bann la fer domine, ena enn ler kot lepep ki pou fer zot per. E sa ler la pe vini. Mo panse li dan apepre 2 semenn. Mwa, mo panse li pou ant le 3 ek le 6 oktob, kot li pou disoud parlman. E apartir la, mo panse zot pou santi vreman ki sa lepep la, ki ena dan zot latet pou bann la. Shelly Singh, 2014, ti ena enn mas silansiez ki ti exprim li. Ou panse set eleksion la, si sa mas silenciez la pou exprim li kont sa gouvernman la? Absoliman, absoliman. Sa ki nou remarke, sa se mwa mo analiz, sa ki mwa mo'nn trouve an 2014, sete enn santiman de reze, e lamas silensiez inn azir. Sa santiman de reze ki ti ena an 2014 la, zordi li 50 fwa plis. Alor, pou mwa, kot nou ete, se pa zis get enn gouvernman ale, li pou ale li. Sa ki pli inportan, se gete kouma nou konstrir. Bizin bann dimoun konpetan, nou bizin enn program kanmem ki reponn a bann bezwin nou popilasion pou toutswit, me osi pou lefitir. E sa bizin vizion ek bizin enn tipe, enn lapros ki diferan. Parski dimoun pe dir, ou kone, li inportan ekout dimoun, dimoun pe dir bizin sanz sistem. Me pou sanz sistem, nou bizin aport nou kontribision. Nou pa kapav nek asize nou dir. Se akoz sa ki One Moris pe travay, kouma mo dir ou, li pou prezant so program ariv seki ariv, e li pou batir so lafors avek bann dimoun konpetan. E o moman veni, nou ava gete kot nou bizin ranforsi, si nou bizin ranforsi, oubien nou pou gete si nou bizin al tousel, nou ava gete. Sa ki popilasion dir nou fer, nou pou fer. Bann ti parti ki dan lalians gouvernmantal, kouma Alan Ganoo, Steve Obeegadoo, pe paret ki zot pa pe gagn la bonn parti di gato dan enn prosin lalians ki zot pe rod fer. Nou tann dir zot pe an kominikasion avek bann parti lopozision, enn kominikasion ar One Moris par azar? Non, definitivman pa avek One Moris, avek lopozision mo pa kapav dir ou. Me mo panse ki tou dimoun pe shop around enn tipe la, parski zot kone bato la pe al koule lot kote la. Alor mo panse zot pe shop around. Si mo pa tronpe, mo kapav pe fer erer, me sa ki mo'nn tann dir, se ki boukou zot pret pe dir zot kit bato la enn fwa, parski zafer pa pou bon sa enn kout la. Alor, mwa, mo panse ki nou pou apros dan enn moman tre, tre interesan. Apartir de semenn, tou large. Mo ti poz plizier kestion, ou ti anvi poz mwa plizier kestion, Tariq, tou leres dimoun. Apre sa moman la, tou kestion zot ena, ankor kestion ek repons mo pou done la. Parski zournalis, Premie Minis anvi pou ou kestion. Sa mo dir ou, sa mo dir ou, wi. Alor, tou kestion ki li, li ti ena, tou kestion ki mwa, mo ena, ek tou kestion ki mo pou poze ankor, mo pou reponn apre. Les match la large. Terry Singh, pandan ou pelerinaz, ou ti pe fer bann rankont avek bann parti lopozision. Nou rapel ki Xavier Duval ti parmi enn bann ki ti exprim li. Ti dir bann dimoun bien kredib, la ou ti zwenn ar li. La nou trouve ki li pe alie li avek le MSM. Mwa, mo trouv sa regretab. Mo panse petet ki li mal avize. Mo pa kone ki problem ki'nn leve avek lopozision. Me ninport kisannla, li pa zis Xavier Duval, mwa, mo kapav dir an avans, nou pou gete, nou pou compare notes, ou kone, politik sa. Nou ava gete. Mwa, mo pronostik, se ki ninport kisannla ki pou zwenn MSM pou koule. Bato la pe koule, dimoun inn plin, ek ninport kisannla, mo panse ki li mal avize si li al join MSM. Ou enn exper an kominikasion, kouma ou trouv le gouvernman pe koumans kominike atraver so bann konferans de pres, atraver bann lor rezo sosio, sirtou TikTok, tousa? Me le gouvernman, personelman, mo panse zame pa'nn kominik bien. Parski deza, ena pena ase transparans. Si mo pran resaman, kan ena sa ka de 6 milion dolar la, pou bann masjid ki bann la ti bizin komante. Ou kone, kan tou enn popilasion pe poz lakestion, se pa zis lakominote mizilmann, sirtou lakominote mizilmann, me osi tout lapopilasion. Setadir ki si inn ena enn promes, inn dir ki inn fini gagn kas la, omwin ti kapav vinn kominik lor la. Alor, an term zot kominikasion, mwa, mo trouv zot extrememan defansif, inn vinn extrememan defansif. Zot limit zot a bann kritik kont lopozision, me pa vreman bann zafer konkre ki kapav konvink dimoun. Ek lapopilasion pe soufer, se sa ki pli inportan. Kan lapopilasion pe soufer, bann la vinn azout enn tipe disel piman ankor zot frote lor la zot. Alor, mo swet zot kontigne, mwa, parski pou nou li bon ki bann la kontign dan sa loptik la. Lakominote tamoul e lakominote mizilmann santi zot inpe ignore se dernie tan par le desizion di gouvernman. Panse pou ena enn linpak pou eleksion, sa bann zafer la? Ou kone, enn bann zafer ki mo repros a Pravind Jugnauth, lerla mo pa pe fer li vinn personel, li totalman enn lopinion politik, se ki nou kone ki nou ena diferan konpozan dan nou sosiete e ki li inportan omwin et a lekout sa bann diferan konpozan la. Ou pa kapav ignore, ou pa kapav met dan kwin. E malerezman, atraver so bann aksion, bon, mo pa sir so lintansion, si li fer li intansionelman, me definitivman, atraver so bann aksion, li demontre ki li ena tandans a divize. E la kot nou ete, ou kone nou pei dan problem. Si mo tir mo pasion dan deba la, bliye mwa mo santiman anver le gouvernman ou Pravind Jugnauth, Sa ki inportan, se ki nou pei dan difikilte la. Dimoun pe gagn boukou difikilte, ladrog pe kraz partou, pe garde, pe detrir bann fami, e ensi de swit, nou ena nonbre, nonbre problem. Dan sa ka la, kouma nou pou reisi? Sel fason reisi, se si nou azir kouma enn. Li pa inportan ki nou apel li X parti ou Y parti, nou bizin enn. Nou bizin reyinir dimoun, nou bizin rasanble dimoun. E enn de bann rezon ki fer mwa, mo pa'nn sorti for, se parski mo'nn santi ki bann dimoun pe dir, me tansion, ena tro boukou parti pou al divize. E akoz sa ki mo pa ti anvi sorti, nou'nn retenir enn tipe, enn bann rezon. Ek la, par kont, inn ariv moman kot mo pe trouve ki fode pa nou les ni laport, ni lafenet, ni linpost ouver. Nou bizin ferm partou. Kot ena defayans an term kandida, an term lopozision, an zeneral, kot ena defayans an program, omwin nou vinn prezante, parski enn program se pou tou dimoun. Kanmem kisannla repran enn bout ladan, li pa grav sa. Sa ki inportan, se ki nou, lapopilasion, nou sorti gagnan apre pou ninport ki lekip ki kapav inplimant sa. Alor, mwa, mo mesaz, se ki kan aster la nou pe koumans batir, e mo pe dir ou, mo pou fer mo best, pou mont enn lekip tre, tre dinamik. Sa lekip la, li pa enn kestion zis sipa li pe al poz par la, sipa ki li pou poze, kisannla lider, pa sa bann problem la la. Problem la, se ki kisannla pou donn koudme pou enn, nou kontkare sa gouvernman la lor terin, e deziem, nou prezant enn program ki pou montre Lil Moris ki kapav fer e kouma bizin fer li. Kouma pa, petet kapav fer li. Ek akoz sa, mo dir, nou pou make sure tou laport, tou lafenet ek tou linpost ferme. Ou pe predir kaziman enn defet du MSM pou sa prosenn eleksion. Non, mwa, mo pou kler. Mo pou kler avek ou, parski mo lanbision, sirtou kan mo ena enn mision ki emann de mo konviksion, fode pa enn dimoun MSM eli. Mo pa pe koz de, trwa, kat, sink, oubien li perdi. Fode pa enn. E so rezon, se parski kan ou'nn fer domine avek lepep, ou'nn panse ki lepep la, ofet, sa ki zot panse, se ki Morisien li koumsa li. Me sa ki zot bliye, petet Morisien dosil, me li pa inbesil li. Kan ariv moman la, li pou donn leson. Ou'nn fer li per. Ladrog inn fann partou. Li pa pe kapav viv. Ou pe kontign fer domine. Li pa posib sa. Ou pe kontign divize. Li pa posib sa. Si pa ti ena social media, si pa ti ena bann zournalis kouma zot, fouti ti pou ena bann derapaz. Erezman, zordi zour, dimoun konpran parski ena social media. Me si dimoun pa ti konpran, me ti pou ena bann derapaz kominal. Alor, nou pa swet li zame, e akoz sa ki nou extreman responsab, e nou bizin bann dimoun ki pou rasanble. Nou bizin enn diskour ki rasanble. E akoz sa ki ou trouve osi ki mwa, mo pa'nn kritik lopozision, e mo pena lintansion kritik lopozision. Si demin zot pa donn mwa enn swal la, mo pa kone. Me mo pena lintansion, se parski mo lintansion se pa divize. Mo lintansion se gete kouma nou kapav konstrir. Tou sa bann problem ki ou finn gagne avek le Premie Minis, inn debite avek lafer sniffing. Zis enn ti rapel, lafer sniffing, eski finn ena enn case kont ou direkteman lor sa, non? Ofet, pa zis sa kestion la, ena boukou lot kestion. Pou reponn ou zis lor sniffing la, non, pa ena okenn swit, e ena plizier zafer ki'nn pase. Me sa, li meyer kan nou debat sa lor enn plato. Mo espere enn zour invit mwa lor ou podcast, pou, kouma dir, mo kapav Gete nou podcast, alor. Lor bann topik. Wi, wi, nou gete, biensir. Ou program bien interesan. E erezman, ena bann zournalis, kouma mo dir, Tariq, ou mem, ek tou bann nouvo media. Dayer, enn bann zafer dan nou program, si ou permet mwa, mo devwal li enn tipe an avans, parski mo'nn gagn zot de, kouma dir, enn tipe an exklizivite zordi. Sa ki nou ena lanbision fer, explike dan nou program, se ki pou tou bann nouvo media ki fer zot prev, mem si li enn one person, two person show, se ki gouvernman donn enn piblisite tou le mwa, garanti a sa bann nouvo media la. Pou ena bann kriter, natirelman, kot bizin meet, setadir ki, kouma dir, kan zot depas enn sertenn popilarite, parski bizin fer plis zefor, me si zot fer sa, e kinport ki zot desid pou ena bann program ki kritik gouvernman la, ou ki ena bann program ki flat gouvernman la, li pa pou matter. Si ou meet sa kriter la, ou bizin gagn sa piblisite la, parski bizin bann zenn kouma zot leve, si pa ti ena zot, zordi nou demokrasi ti pou an danze. Parski bann la inn fer boukou, boukou mafia, kouma zot tou kone dan bann media tradisionel. Pa tou media, me boukou, boukou media, malerezman, inn infiltre par linflians de lamafia. Sir Keesing, kouma mo fini sa live la, tou dimoun pou avoy mesaz ek Tariq si pou dir, kan li pou koumans koze, kan li pou koumans koze, ou finn dir nou, a lavey de bann soz, de lakanpagn elektoral, nou kapav trouv ou pli souvan, pli aktif, pli, absoliman, pli prezan. Boukou pli prezan, boukou pli aktif. Ninport ki aktialite ki ena, aster ou kapav kontakte mwa, mo pou responn toutswit. An se ki konsern kan mo pou koze, et cetera, kouma mo dir, se ki fode match la deklanse. E lerla mo pou fer mo best. Mo pa le desevwar personn, mo pa le ki ena enn high expectation ki mo pou dir, mo pa pou dir. Seki mo pou dir, se laverite. Seki mo pou dir, se ki bann zafer ki mo kapav dir, mo pa pou fer bann zafer vinn personel, kouma mo dir. Mo pou gard enn serten nivo, me li inportan ki dimoun konn serten zafer. Me sesi di, mo panse Bondie pou azir mwa. Si mo lir bann sign la, se pa ki mo enn exper, me mo'nn pas dan trwa eleksion zeneral, enn parsiel. Kan mo lir bann sign la, se ki mwa, mo panse lesiel kont zot. E kan lesiel kont zot, mwa, mo panse ki ena boukou verite pou sorti. Bann dimoun mem, enn fwa inn disoud, ena boukou plis dimoun pou sorti, pou dir bann zafer e pou kapav azir san per. Mo sir si ou poz Pravind Jugnauth de kestion la, tanto ou gagn repons la. Pe ena de kestion dan pos. Mo pa krwar mo pou gagn okenn repons, ni tanto, ni ziska eleksion fini. Par kont, mo nek sezi lokazion, mo tann dir dan lafami Juman inn gagn mortalite. Mo prezant mo bann sinpati a lafami de Eshan Juman. E mo pou demann kikenn kot li reste la pou mo gete, sipa mo kapav al kot li. Mersi boukou. Mersi.